بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас щивав чиясул гали рикӀкӀун даража хъван батаги, мунагьал чураги, квешаб тезе лъикӀ гьабизе тавфикъ кьеги. Абу Лагьабил аварагасул инсул вац вукӀана. Аварагасда нахъвилълъинчӀев, таббат рещтӀун жив жужахӀалъул агьлу вукӀин бицарав. Дов макьилъ вихьараб мехалъ досда цӀехон буго: «Я Аба Лагьаб, дур хӀал щиб бугеб?» Дос абун буго: «Валлагьи, жиндир кигӀан квешабги хӀал буго, кинниги жиб-жиб итни къоялъ, понедельникалъ жиндие бигьалъи букӀуна. Кишазда гьоркьоса жиндие лъимги баккизабула Аллагьас, дие эб гьекъон бигьалъиги буго. Щиб сабаблъунила абунани, дуниялалъул рокъоб цо нухалъ вохиялъ МухӀаммадидаса. МухӀаммадги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, аварагилан гуребха, нилъер гӀадат букӀунарищха, цо рохел бицун чи вачӀанани жо кьолеб? Гьединго гъо жинда рохел бицизе дур вацасе вас гьавун вуго абун, гъараваш сувабат ячӀараб мехалъ, жиндица гъоб рохелалъухъ гъой тархъан гьаюна, гьагъаб дуниялалъул рокъо цо нухалъ вохараб вохиялъ жиндие щибаб анкьи жаниб бигьалъи гьабулилан абун буго дос». Гьанже доб гӀемераб назму буго доб ХӀафизас хъварабха. Балагьейила, бусурбаби, дуниялалъул рокъо цо нухалъ, цохӀо нухалъ аварагила гӀайгурев вохарав чиясе гьагъаб пайда ккараб мехалъ, жакъа гьадинаб ракӀарахъариги гьабун, аварагги ритӀухъ гьавун, гьесдаги божун, гьесда нахъвилълъарав чиясе кигӀан пайдалеб букӀинареб. ХӀакъикъаталдаги буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулъун вохарав чиясулда, гьесда гӀашикълъарав, гьев вокьарав чиясул жужахӀ цӀакъ хъвазе гьечӀо. Гьединав вуго Бичасул авараг Аллагьас нилъее кьун. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Нижеца мун витӀун гьечӀо гӀаламалъе рахӀматлъун гуро абун буго. Цоги Къуръаналъул аят. بسم الله الرحمن الرحيم. ولسوف يعطيك ربك فترضى. Авараг къварилъараб мехалъ гъосие къотӀи гьабун кьураб Къуръаналъул аят буго, мун рази гьавила абун. Аварагас абураб рагӀи, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедин бугонани дун разилъизе гьечӀо, жиндир умматалъул цо чиги жужахӀалде унаго яги алжаналде инчӀого къватӀи хутӀулев вукӀаго. Гьеле нилъер ургъел гьабулев чи, нилъеда цогоги. Жиндир умматалъул цониги чи алжаналде унарого вукӀун, жо разилъизе гьечӀилан аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гьесул бицизе гьал мажлисал гӀеларо. Аллагьасе рецц, алхӀамдулиллагь, гьал къояз нилъее Аллагьас кӀудияб санагӀатал ресал кьун руго, аварагги веццизе, динги гьабизе, дуниялалъул рахъалъги, гьелъул нилъеца тӀоцебесеб иргаялда Аллагьасе рецц гьабизе ккола цо. КӀиабилеб дагьаб аварагасул бицанани, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кинав чи вукӀаравани абунани, ГӀайшаца гъосие гьабураб сипат буго: «كان خلقه القرآن», гьесул кинабниги тӀабигӀат Къуръан букӀана. Къуръан щиб малъулеб, щиб бицунеб? Къуръан цӀалуларищ дуца абун буго цо асхӀабасда, гьеб Къуръаналъ малъарабщинаб жо, цо расул къадараб дове хванихъ кьурулар чи вукӀана Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже Аллагьас гъосие кьурал хаслъабаздасан цо-цо кӀи-кӀи нилъее баракаталъе, шафагӀаталъе букӀине бицизин. ГӀалайгьиссалату вассалам цо къотӀноса улицаялдаса анани, гъуваса гъов аралъи лъалаан гъува жаниб бугеб махӀалъ. Авараг хъвараб квералдаса лъабго къоялъ берцинаб махӀ нахъе унароан. Бищун махӀ берцинаб парфюмериялъе, тӀибалъе хӀалтӀизабизе аварагасдаса черхалда бараб гӀетӀалъул къатӀра тӀинкӀизе щванани, гьелдаса берцинаб махӀ бугеб жо букӀунароан. ГӀалайгьиссалату вассалам, аварагас квер тӀад лъунани лъимер лъималазул гьоркьоб батӀа вахъизе лъалаан. Гьединав вукӀана Бичасул авараг. Живго нур вукӀиналъ, жинда цебе чӀараб жоялъул рагӀад лъугьанани гурони, аварагасул жиндирго рагӀад букӀунароан, гӀалайгьиссалату вассалам. Жиндир черхалда гӀетӀ бан, ретӀел чорок гьабун, черхалдаса махӀ бахъун, жинда гӀадамасда гӀунгутӀи махӀ рокьукъаб киданиги аварагасдаса чӀвачӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама. Дов Мадинаялде гьижра гьабун хадуб, жугьутӀаз биччан букӀана цо гьадинаб хабар гӀадамазда гьоркьоб, тӀокӀаб гьал бусурбабазе лъимал гьаризе гьечӀин, васал гьаризе гьечӀин, азул наслу къотӀараб бугин. Гьимал тӀоце гьавурав лъимер букӀана ГӀабдуллагьин абун. ГӀабдуллагь ибн Зубайр, Абу Бакр асхӀабасул ясиго Асмаилан абун, долъул вас вуго дов, дов гьавурого, дов Абу Бакр аварагасухъе векерарав, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, аварагас чамасда чӀамизе чӀамун лъимералъул кӀалди лъезе лъикӀаб бугелъул, тӀоцебе гъосул ургьи араб жо буго аварагасул хӀацӀу, гӀалайгьиссалату вассаламасул. Гъолдаса кутакалда гӀуна авараг накълулъулеб заманалда гьадав ГӀабдуллагьил 10 сон букӀун буго. Дов авараг цевеса иналде унтунги вукӀун, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀижамаги гьабун, дов хӀижама гьавураб би нахъе тӀезе ГӀабдуллагьида ахӀун буго, 10 сон баргӀачу ан дов. ГӀага-шагарго ГӀабдуллагьин вачӀайин цо, аскӀовеги ахӀун гьаб би нахъе тӀезе айин цо гӀадамас бихьулареб бакӀалде витӀун аварагас дов, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. ВачӀун вуго дов, дове къватӀивеги ун дос гьекъон биччан буго дов аварагасул хӀижама гьабураб би. Аварагзабазулдаса батӀалъараб жо бацӀцӀадаб букӀунаги буго гӀалимзабаз хъван. Гьеб щибниги жо ракӀ къазе жо букӀунаро аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. Гьанже долдаса хадуб гьеб мехалъ щиб гьабурайилан абун буго аварагас, дос гьабураги лъан, ГӀабдуллагьица абун буго лъиданиги бихьулеб ракӀалъ лъугьунилан абун. Гьереси, къо бакӀалдаги гьереси бицинчӀоха, лъиданиги бихьулеб ракӀалъ лъугьунилан абун буго. «ويل لك من الناس، ويل للناس منك». Балагь бугинха дудаса гӀадамазейилан абун буго. Гьединан гъолдаса хадуб, гьанже 10 сон барав чи дуниялалъул рокъоса аварагги ун, ГӀабдуллагьи лъугьана кутакав чиха. БахӀарзал рехсолел заманаялда гӀадамаз цояс рехсон гьечӀо ГӀабдуллагьил цӀар. Ав дус гьав ГӀабдуллагьил цӀар щай рехсоларел абураб, дос абун буго, жинца гӀадамал рикӀкӀунел ругин, жена рикӀкӀун гьечӀин. Гьедин жиназул гӀадин къуват бичун вукӀун досул лъун гьагъаб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, би гьекъиялъ. Доб цо гъазаваталда Ифрикъиялда, Африкаялда, асул эменги вукӀун гъодинав кутакав чиха. Гьеб мехалъ эменги васги, гӀаскарги хадуб бугев чи, эменги васги кьабун буго, гӀаскарги къотӀунха, гьав тушманасулго гӀаскар биххизеги гьабун, дова ахиралда вугев дозул бетӀерги чӀван тӀадвуссун вачӀун вуго азул гӀаскаралда, хадув чӀезе кӀвечӀо гьедин чи вукӀан дов. Анкьго къоялъ тӀатӀал кӀал кколеб букӀун дос. Нилъер мазгьабалданиги кӀиго къоялъ кӀал биччачӀого, биххичӀого кӀал кквезе бегьулароха. Досул пикру букӀан дос сахӀаби вугелъул, гьеб дос тӀоцебесеб заманалда гӀолохъанабалъ анкьго тӀатӀал биччачӀого кӀал кколеб букӀан дос. Хадуб херлъараб мехалъ лъабго къоялъ кколеги букӀун буго. Сужда-рукугӀалда арав чиха, рукугӀалда анани, вагъаруларес стол гӀан, хӀуби гӀадин вахъун чӀун тӀад хӀанчӀал чӀолев вукӀун дос, гьедигӀанги вахъун вагъаричӀого, рогьинегӀан как гьарали гӀибадат гьабулев чи вукӀан дов, гьагъаб баракат гӀалайгьиссалату вассаламасул би жиндир ургьиве арав чи вукӀиналъ. Цоялъ лъачӀого аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб мехалъ кӀваш гьекъаралдаги абун аварагас, дуда жужахӀалъ цӀа хъвазе гьечӀо. ЖужахӀалъ цӀа аварагасулдаса бутӀа жинда гъорлъ бугев чиясда жужахӀалъ цӀа хъваларо. Гьебго къайдалъ авараг вокьи жинда жаниб бугев чиясда жужахӀалъ цӀа гьесие букӀунаро. Гьединав тӀокӀав, гьединав тӀадегӀанав Бичасул авараг вуго нилъее Аллагьас кьун, гьесул суннатал нахъ чӀезе, гьесул суннат кквезе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Ахиралдаги бищун аварагасул хаслъи букӀана берцинаб тӀабигӀат, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀухӀи гьечӀолъи. «أنا سيد ولد آدم ولا فخر». Дун вуго Аллагьас бижаравщинав чиясул, гӀадамасул сайид, хан, тӀокӀавги тӀадегӀанавги вуго дун, амма чӀухӀун абулеб рагӀи гуро дир, абулаан Бичасул аварагас. Лагъ жиндир рокъов вугев, лагъасда цадахъ гьагъав гӀодовги чӀун кванан гурони, жуги лагъ вуго, лагъ гӀадин кванала дунилан, дун авараг вугоилан абураб рагӀи гъосда жаниб хӀалтӀулароан киданиги. ГӀадамазда гьоркьов гӀодов чӀун вихьанани, креслолъун дова цеве чӀун вукӀунароан авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьагъав гӀадамазда гьоркьов валагьанани гуронани, ватӀа вахъулел хӀалалъ Бичасул авараг киданиги гӀодовцин чӀечӀо. Гьединаб берцинаб тӀабигӀат букӀана. Цо нухалъ асхӀабзабигун ракӀарараб мехалъ, асхӀабзабаз цо чи веццун вуго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллама. Дов вачӀине вухьун гьадав чийинха жо веццулев вукӀарайилан буго. ВачӀине вухьун аварагас абун буго, жинданиги гьадаса цо иблисалъул лъал асар бихьулеб бугин. ВачӀун вуго дов чи аскӀове, саламги кьун ун вуго дов. Ахираб мехалъ аварагас абун буго: «Дица дуда Аллагьасул цӀаралъун гьикъулеб буго, дуда щибин ракӀалде ккараб гьаб бакӀалде тӀаде вачӀараб мехалъ?» Дос абун буго: «Дуца аварагас цӀехолеб бугелъул, дица гьереси бицине бегьиларо, жинда ракӀалде ккана гьал чагӀазда гьоркьов жиндасе лъикӀав чи гьечӀинхайилан», – абун. Гьадаб живго лъикӀав вихьиялъ гьадаса аварагасда бихьана, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, иблисалъул лъалкӀги асарги. Гьединаб нилъеда диналъ малъулеб, хасго гьаб тӀарикъаталъул гӀелмуялъ нилъеда малъулеб жо буго, жиндирго нафс тӀадегӀан бихьунгутӀи. ТӀарикъаталъул тӀахьалда хъван батула, ФиргӀавнидасаги живго лъикӀав вихьарав чи, гьев чи рекӀелъ чӀухӀи бугев чи вуго. ЧӀухӀи рекӀелъ бугев чи алжаналъ жанив унаро, гъолда рекъараб наказание босун гурони жужахӀалъ жанив. Гьединлъидал гьагъаб нилъеца аварагасул тӀабигӀатги гӀамалги кколеб батанани, гьеб мехалъ бищун кӀвар кье ккараб жо буго гӀадамазда гьоркьор ругел ахлакъазде. Цо чагӀаз веццун вуго цо гӀадан, Бичасул авараг, цо гӀадан йиго, гьеб мехалъ мадугьалихъ лъикӀай, как-кӀалги бугей. Мехалъ как-кӀалалъе цӀакъго кутакай гурехъа, ну мадугьалихъ лъикӀай. Гьей алжаналъ жанийилан абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Амма цо гӀадан йигин мадугьалихъ квешай, как-кӀалалъе кутакал цӀакъай, садакъа-хайрат бугей. Гьей жужахӀалдайилан абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъолдалъун нилъеда бичӀчӀулеб жо дин буго, гӀадамазда гьоркьоб рукӀа-рахъин, гӀадамазда гьоркьоб отношение, гьеб мехалъ мугӀамала, гӀадамазда гьоркьоб вукӀине дуда лъай, кинан хьвадизе лъай. Гьеб малъарав чи вуго. Бицасул аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Дун витӀаравго вуго берцинаб тӀабигӀатал тӀубазаризе, гӀадамазулъ эл тӀиритӀизаризе. Гьединлъидал, диналъул вацал, цере рукӀаразги бицана, Аллагь разилъаги нилъер гӀалимзабаздаса, Аллагьас гьезда хадуб чӀезе нилъее тавфикъ кьеги. Малкинан чи генерал вукӀунаро жакъа цо районалъул имамила таниги, цо росдал дибирил тананиги, жамагӀат хадуб чӀезе ккола. Гьеб буго къагӀида. Гьимал 2 цӀалараги 10 цӀалараги вугонаниги, цо вихьизавун тун хадуб гъоса хадуб чӀезе ккола нилъ. Гьеб буго диналъул нилъедаса тӀалаб гьабулеб жо. Гьебмехалъ, эзие Аллагьас цере ругезе, эзул галиги, гьебмехалъ гьабулебщинаги битӀизабиги гьабеги Аллагьас, абулеги битӀун абизе Аллагьас гьаби кьеги, халатаб гӀумруги кьеги, сахлъи кьеги, гьезда хадуб чӀезе аварагасул нухги ккун, нилъееги жамагӀатазе Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.